Gap Moe. I have Gap Moe. Huh. I don't even know what a Gap Moe is. I'd like to ask you a favor because I'm suddenly curious. Can you speak in a higher pitch voice? It would be really Gap Moe. I'm shy. Yes, I am shy. Oh boy. La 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 la